Gobernador a duna encargo specifico na formador Eman cu diferente asunto pa cumpli cune cu ta di importancia fundamental. No ta considera gobernador cu un interino na momento di presenta e maneho di gobierno den e discurso di aña parlamentario, ta cu e prome aña di gobernacion ya a cumpli cu e deseonan aki. Wel e Prome Minister Mike Eman awor ta enfatisa e liña cu a core den e discurso di señora Eya Tromp Yasajaray cumpliendo cu e asignatura di formacion di gobierno hasta prome cu gabinete aki a pasa pa den su prome apertura di aña parlamentario. Gobernador interino a yega Staten riba e di dos djamars di sèptèmber pa señalá e maneho di gobièrnu pa próksimo periodo. Nèt promé ku gobernador interino, na kabes di e gabinete, a drenta promé minister Mike Eman. Awor e ta señalá e liña ku mester identifiká den e diskurso di gobernador interino pa loke ta e enkargo ku el a haña komo formadó for di gobernador. Puntonan fundamental ku a kumpli kuné. Awe nos gobernador por a informa Parlamento di Aruba cu den menos di un aña e tarea aki, specificamente di AOV, a wordo cumpli. A bay den dialogo inmediatamente cu gobierno nobo a sinta, a yega na palabracionnan, a bin un ley Parlamento di Aruba, a aumenta edad di pensioen na 65, a aumenta e prima den dos aña pa a por a cumpli cu e prome tarea cu e formador a haña. Formadó a haña e tarea pa mas lihé posibel perkurá pa reforma di e Fondo di Penshun di Empleado Públiko, APFA. Pasobra e ta un peliger grandi pa e finansas públiko. Awe nos gobernador por a bin Parlamento den ménos di un aña di e gobernashon i raportá no únikamente ku e AOV, e promé punto den e karta di gobernador, pero tambe e APFA a wòrdu reformá, a bai den diálogo ku partner sosial, a yega na un akuerdo, e lei a wòrdu trahá i awor ta na kaminda pa Parlamento i aña aki tambe ta pasa. Komo parti di e pakete di reforma sosial pa kita rísiko riba e finansa públiko, ta e tarea di ménos ku un aña pasá pa duna atenshon na azv tambe. Ku azv no mag di sigui ta un carga demasiado pisa pa e fondonan publico y cu mester haci algo tambe enan pa garantisa entrada adicional y pa controla gasto. Den menos di un aña nos gobernador por a bin Parlamento y raporta cu AOV a worde cumpli cune, APFA a worde cumpli cune y AZV tambe den e dialogo a yega na e puntonan pa asina por controla gasto y haña un entrada nobo pa AZV cu e 1% cu ta bay bini caminda cu ora bo haci compras tur hende ta paga 1% di bijdrage na AZV. Adicionalmente Gobernador den su discurso a mustra tambe riba e importancia di reduccion di gasto di gobierno y con a cumpli cu esey. Y awe Gobernador por a informa tambe cu presupuesto 2014 tawata tin un reduccion di casi shen miyon florin di gasto y e proyeccionnan pa 2015, 16 y 17 hunto cu un crecemento economico cu na 2017 nos ta logra presupuesto balansa. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Prome Minister Mike Eman no a keda sin papia di e diferencianan di opinion entre Oranjestad y Den Haag y e discurso di aña parlamentario a refleha esaki tambe. Aruba ta keda para pa e respet na nos autonomia, a expresa e mensahe ey bon cla. Gobierno di Reino sa esey y ora Hulanda a delinea loke ta importante p'e, e ta mustra tambe unda Aruba y Hulanda mester yega na otro. E dos partnernan den Reino mester respeta otro mutuamente na interes general di e propio Reino.